kon bansa teumakot, kon bansa lamiet, kon bansa siap deungoe peurintah daripada bansa laén. Nyoe nyang peureulée neudeungoe, wahai aneuëk-aneuëk lôn mandum. Hana keucuali, meunan cit nyang di luwa, meunan cit suaka-suaka politik nyang neujak ateueh darah syuhada, nyang neujak ateueh roh ié mata aneuëk yatim janda. Beudôh uroe nyoe, uroe nyoe saban-saban saré, tapike saban-saban uroe nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh seurukan nyang saban bahwa bansa Aceh wajéb bangkit keumbali uroe nyoe. Hana jeuet lé tabiarkan. Meunan cit droe-droe nyoe nyang ka jeuet keu peumimpén-peumimpén rakyat, beudôh dikeue seurukan keukuatan rakyat uroe nyoe. Hana jeuet lé seungab. Syedara-syedara lôn mandum, meunyoe ureuëng-ureuëng droe mantong neuseungab, maka bansa Aceh akan meucatat ureuëng-ureuëng droe lam seujarah hitam singoh, teumasok para peudukong-peudukong peungkhianat, para nyang membiarkan keumungkaran-keumungkaran di Aceh, membiarkan keujahatan-keujahatan di Aceh. Nyoe akan dicatat ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe nyoe, meunyoe neubiarkan ureuëng nyoe. Maka oleh sebab nyan, lôn seurukan keupada suaka politik nyang na di Denmark, nyang na di Kanada, nyang na di Australia, nyang na di Amerika, pat mantong ban seluruh dunia droeneuh, beudôh uroe nyoe, sampaikan sikap nyang sama bahwa nyoe geurakan bansa nyang harôh tagerakkan segera. Syedara-syedara lôn, maka bak tanggai 6 nyoe kheueh neukirém utusan-utusan duta keunoe bak tanggai 6, 3 uroe raya, bak 6 uroe raya, geutanyoe akan taduek, tameudoa, beumeuhasé taduek, meurapat-sapat untuk tabicarakan teuntang revolusi nyang leubeh rayeuk lagoena dan tahentikan sigala peungkhianatan di Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Assalamualaikum, Syekhi. Alhamdulillah. Siat lôn tanggapi daripada haba Syekhi. Mana Syekhi? Saban watée, saban uroe, saban sabe, ngajak masyarakat Aceh, rakyat Aceh untuk bangkit. Ya, untuk beudôh seulamat bansa Aceh. Ya, dalam rangka revolusi Aceh. Di mana bak live streaming terakhir daripada Syekhi, arti terakhir, terakhir, maksud terakhir, terakhir nyang lôn tanggapi nyoe, nyang terbaru. Mungkin ukeue na lom, akan na lom live streaming teuntang ajakan Syekhi untuk meusaboh bak 6 uroe raya untuk peugöt revolusi total, revolusi rakyat. Bacut lôn tanggapi, bukan mengkritisi, tetapi dalam revolusi rakyat, baik dalam perjuangan, baik dalam gerilya dan segala macam, tu harus na strategi. Nah, artinya strategi, setiap pekerjaan yang tanpa strategi dan perencanaan yang matang, maka perencanaan tersebut akan berdampak kepada hasil nyang hana meukri-sakri. Apalagi nyoe revolusi nyang neuanjur oleh droeneuh Syekhi. Revolusi neuanjur meumandum rakyat Aceh untuk meusaboh, untuk reubot peumeurintah Aceh, untuk reubot Aceh, untuk peudong daulat Aceh. Nyoe sungguh peukeurjaan nyoe adalah peukeurjaan nyang membutuhkan taktik dan strategi. Di mana meunurot amatan lôn tuan, meunurot amatan lôn, seulaku ureuëng biasa-biasa mantong, strategi jinoe belum na strategi. Ya, belum na strategi. Di mana apabila revolusi, dia peugah revolusi rakyat, apalagi revolusi cok nanggroe, nyoe sebenarnya hana tampil bak media, karena media nyoe akan dibaca oleh lawan-lawan, sehingga lawan mudah mengetahui strategi. Ya. Gerilya, revolusi dan segala macam, nyoe teuntée saja nyang geukheun gerilya, na kheueh muprang lam kawan musoh. Revolusi. Muprang lam kawan musoh, bela anda na peugah, tapeugah-peugah bak media lagée nyoe, ka jiteuoh taktik dan strategi. Meulam konflik mantong, uroe nyan radio mantong jiteumeung geulumbang teulikot. Nyan radio, apalagi nyoe. Teuingat lôn watée geususon taktik dan strategi masa peujuangan Allahyarham Teungku Muhammad Hasan di Tiro, meurapat mantong geupeuduek dalam gampông meukeutek han. Ureuëng-ureuëng nyang peurlu, nyang peureulée, hana teupeue, han geupeuteupeue, nyan lam gampông mantong. Apalagi bak media lagée nyoe. Maka hal-hal taktik dan strategi nyan sangat peureulée untuk menyelamatkan rakyat. Meunyoe hana taktik dan strategi, rakyat nyoe han seulamat, binasa. Karena tapeubuet nyoe bukanlah menghasilkan dalam satu hari, hana. Bah buet revolusi, bah kon hana hase jih dalam siuroe. Kiban oleh tapeubuet nyan, kiban dampak oleh tapeubuet nyan, kiban rakyat, kiban keselamatan rakyat nyan harus diutamakan. Karena pakon? Deungon taktik dan strategi nyoe kheueh meunang. Mana salah droeneuh peugah, hana salah. Mana salah, hana teupeusalah pih droeneuh. Nyan tergantung pada wawasan masing-masing, ideologi. Dak kamoe pih ideologi gét droeneuh cit. Cuman harus taperkirakan kemaslahatan-kemaslahatan yang ada dan dampak-dampak yang akan timbul. Nah, jadi harus na strategi dilée untuk masa darurat, untuk masa dan sebagainya. Karena hana laju hase buet. Nah, jangankan buet nyang tapeugah nyan, mubuet nyang laén tapeubuet mantong nyang hana meurusan ngon nyan, hana seumudah geutanyoe balek teulapak tangan. Hase siat laju. Ya. Buet-buet nyang hana strategi, teuntée akan merugikan droe. Ya. Walaupun buet nyan buet beutôi tapeubuet. Ya. Tapi beuna strategi. Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batilu bin nizam. Kebenaran yang tidak terorganisir dapat dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Nah, kebenaran yang tidak terorganisir dapat dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batilu bin nizam. Walaupun nyang tapeubuet nyoe beutôi, tetapi harus punya taktik dan strategi, harus terorganisir. Hana terorganisir, hana peubuet. Ya. Meunyoe prang antara lagée-lagée prang Rusia ngon Ukraina, jeuet peugah bak TV, jeuet bak media, bak CNN, siarkan laju langsung. Nyoe meuhan ka patéh timbak ngon rudal, hana masalah. Karena Rusia nyang keudroe-droe, Ukraina nyang keudroe-droe. Jilantak laju lé Rusia sineuk, memang hana jideungoe. Nah, nyoe han jeuet meunan. Karena kemaslahatan dan keselamatan rakyat lebih utama. Ya. Walaupun tapeujuang kebenaran, tetapi kemaslahatan harus tautamakan. Karena ketika geutanyoe takeutahui nyan musoh, di sinan musoh, lam agama pun geularang. Ha, geujak lam kawan musoh, jaroe laén. Deungon na strategi kheueh meuhase buet. Ha, dan hana lôn peugah, pakon Syekh beurani tiep-tiep. Mungkin lagée Syekh, mungkin nyoe karena niat nyang tulus, hana tapeugah nyang laén. Tetapi hal-hal nyang lagée nyoe kheueh nyang cepat sekali dideteksi, sehingga apapun yang dilakukan hana berjalan. Karena taktik daripada siasat politik han jeuet teubaca oleh lawan. Hana geukheun politik, kon politik berarti. Peudong politik mi baca lawan. Ha. Maka, sejauh mana taktik dari politik Syekhi dan siasat-siasat nyang kana juga keukuatan-keukuatan nyang na, sehingga membawa kemaslahatan. Meuhan ka keuh hana jipeubuet. Ha, surat sabe tanggai 6, tanggai 6, meunyoe hana siasat dan strategi, hana cara untuk lobi, nyan adak meulhèe ploh goe tanggai 6, hana maté buet. Ha, sekian bacut teuh tanggapan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.